למעשה דא איז דא איינער, כ'קען נישט זאגן דא די משפחות, מ'רעדט דא איינער מחשיבי בני עליה אין ירושלים, זאגן דעם ערשטן נאמען זיינער ר' שלמה, על אף וואס אין חוץ לארץ איז דא גאר א גרויסע עולם וואס קען די מעשה פון נאנט, אין די קרייז ווי ער, אבער מיר וועלן איבערלאזן אן די משפחות, אן די נעמען. דא איז דא א איד וואס הייסט ר' שלמה, שלמה איז זיין נאמען, מחשיבי בני עליה אין ירושלים. ער דערציילט א אינטערעסאנטע זאך, תש"מ איז ער געפארן צו זיין רעבן, ער איז געווען א בחור דעמאלטס, וויזשניצער רעבן פון מאנסי, זכרונו לברכה. ער איז געווארן ידידות, ער איז געפארן קיין חוץ לארץ, תש"מ איז נישט געפארן פונקט ווי היינט, געפלויגן א טאג צוויי, עס איז געגאנגען אביסל אנדערש ווי היינט. איז בקיצור ער איז געפארן, ער איז געווארן דארטן בידידות מיט א גאנצע חברה בחורים אינגעלייט, תשמ"א האט דער רבי שלמה חתונה געהאט דא אין ירושלים עיר הקודש. מזל טוב. איז איינער פון די ידידים דארטן, איינער פון די ידידים האט אים געשיקט א בריוו א ברכת מזל טוב לכבוד די חתונה. כ'האב דא דעם בריוו. יא. דאס איז דער בריוו. ווייז מיר די ברייטנס מ'זאל נישט זען דעם נאמען. זעט א גאנצע ברכת מזל טוב האט ער אים געשיקט. איינער פון די חברים וואס איז געווארן ידידות. דאס איז געווען תשמ"א ווען ער האט חתונה געהאט. ער האט חתונה געהאט י"ט אדר תשמ"א. און דעמאלטס האט ער אים געשיקט דעם בריוו. גאנצע ברכת מזל טוב, א ברכה, הדרכה. אריבער יארן. און דער וואס האט געשיקט דעם בריוו, לא עלינו, איז געווען א טראגעדיע, ער איז אוועק פלוצלינג. איבערגעלאזט א שטוב מיט יתומים נעבעך. ווי האלט מען היינט פ ה? אריבער 44 יאר פון ווען ער האט געקריגן דעם בריוו. דער בריוו האט ער געקריגן פאר 44 יאר צוריק. יעצט צוריק מיט א חודש צוריק האט ער געמאכט בסדר אביסל מיינסטו ער האט דעם בריוו אריינגעלייגט צווישן אלע זאכן. 44 יאר האט ער נישט געזען דעם בריוו. ער האט געמאכט סדר אביסל צווישן זיינע זאכן, ווייסט אז מסתמא האט ער אנגעהויבן פסח שוין צו מאכן. טרעפט ער דעם בריוו. כ'האב 44 יאר וואס האט עס נישט געזען. שוין האט ער מחליט געווען איך דארף עס נישט האבן. אבער קען זיין אז ער איז דאך אוועק א אינגערמאן, האט ער געלאזט קינדער. אפשר קינדער מעונין אין אזא בריוו. יענע וואך זונטאג פרשת ויקהל איז ער געווען אין אמעריקע. האט ער געטראפן איינער פון די קינדער פון דעם וואס האט געשריבן דעם בריוו. ער זאגט אים כ'האב א בריוו פון דיין טאטן פון 44 יאר, די קינדער זענען מעונין? זאגט ער אוודאי. ווייל ער איז אוועק א אינגערמאן האט נישט איבערגעלאזט לא כתב ולא מכתב, גארנישט, פלוצלינג אוועק. זייער זייער חשוב ביי אונז. שוין. זונטאג פרשת ויקהל איז ווען, זאגט אים דער זון, זאגט אים דארטן אין אמעריקע, זייער גוט, מען קומט צוריק אין ארץ ישראל, האסט זיך עס נישט, איז אין בית שמש איז דא איינער פון די קינדער, גיב עס איבער איבער, איינער פון די ברידער. דאס איז געווען זונטאג פרשת ויקהל. דינסטאג פרשת ויקהל זאגט ער, דארטן אין אמעריקע, עפעס א פלא, ער גייט צו צו זיין רענצל, ער טרעפט דעם בריוו אין רענצל. ווי איז דאס אנגעקומען אין רענצל? בהשגחה פרטית, ווייל ער איז גראדע א מסודר'דיגער מענטש, ער זאגט ווען ער דארף פליען קיין חוץ לארץ שוין א וואך פריער האט אפן די רענצל. די קען די מסודר'דיגע מענטשן שוין. איז האט ער איז ער ווייסט ווי עס אריינקומען אין רענצל תכלית. ער טרעפט דאס דינסטאג פרשת ויקהל, טרעפט ער עס אין רענצל וואס זאל איך עס נעמען קיין בית שמש? איז ער אריין אין וויזשניצער בית מדרש אין בארא פארק, ער טרעפט איינעם אין פאליש, האט ער געבעטן טו א טובה, גיב דאס איבער, איך פאר צוריק אין ארץ ישראל, גיב דאס איבער פאר איינע פון די קינדער. האט אים האט ער אים געזאגט, איינער פון די קינדער יעצט דא אין בית מדרש, גיי אריין און גיב עס איבער. ער גייט אריין אין גרויסן בית מדרש, טרעפט דארטן איינער פון די קינדער, ש, א בריוו פון מיין טאטן? דער זון זאגט פאר דעם ר' שלמה אונזערע, זאגט ער פאר ר' שלמה, און דו ווייסט סתם איך בין דא בהשגחה פרטית ווייל איך בין א מגיד שיעור אין א ישיבה, איך קען זיך נישט דרייען, איך בין נישט יעצט אין קיין בית מדרש, נאר וואו דען בין א מגיד שיעור, נאר איך בין דא געקומען ווייל מיין אינגסטער ברודער, ער האט נישט געקענט זיין טאטן בכלל, נישט געזען, ער האט מארגן חתונה, יענע וואך מיטוואך ויקהל תורה, איז ער דא אריינגעקומען צום רעבן, ער זיצט ביים רעבן, איך בין געקומען מיט אים, דערפאר בין איך דא. השגחה פרטית. ארויסגעקומען דער חתן, ארויסגעקומען פון רעבן. סתם, ווייסט אים דער ברודער, א בריוו פון טאטי. עפעס איינער א בריוו, א ברכת מזל טוב פאר א חתן. ער ליינט דעם בריוו, און דער חתן האט זיך געגעבן א צעוויין, אבער נישט סתם. ער פרעגט וואס וויינסטו? האט ער געזאגט ער האט עס נישט געוואלט דערציילן, אבער עס איז אריינגעקומען אזא בריוו איך עס דערציילן. איך בין נעכטן געווען ביים טאטן אין בית החיים, לאדענען אויפן חתונה. נעכטן איז ער געווען ביים טאטן. ער איז געווען ביים טאטן און ער האט זיך דארטן אויסגעוויינט. ער האט געזאגט, טאטע איך האב דיר קיינמאל נישט געקענט, דו האסט מיר קיינמאל נישט קיין גלעט אפילו געגעבן, גארנישט, איך האב. און האט געוויינט, ער זאגט אל תעזבני, איך גיי מארגן צו די חופה, שטייט אין זוהר הקדוש דו קומסט אראפ, און האט געוויינט עמוד נא לימיני, האט זיך גוט אויסגעוויינט אל תעזבני, עמוד נא, נאכן זיך אויסוויינען האט ער געבעטן טאטע איך האב דיר קיינמאל נישט געזען, הראיני אות אז דו קומסט אראפ צו די חופה. גיב מיר א אות אז דו קומסט אראפ צו מיר אונטערפירן צו די חופה. נישט אריבער קיין מעת לעת צו קריגן אזא בריוו א ברכת מזל טוב אויף א חתונה מיט א ברכה מיט א הדרכה. און אינטערעסאנטע זאך אויך זאגט ער ער דער רבי שלמה אונזערע פון ירושלים האט חתונה געהאט י"ט אדר, דער חתן האט אויך חתונה געהאט י"ט אדר. בקיצור וואס דער רבי שלמה זאגט פאר 44 יאר צוריק האט מען אריינגעשיקט דא א בריוו וואס הייסט א גלגול פון השגחה פרטית, איך האב עס 44 יאר נישט געזען פאר א חודש צוריק האב איך עס געזען. און ווי דאס איז אריינגעפאלן אין רענצל ווייס איך נישט. און ווי דאס איז אריינגעקומען אין רענצל, איך ווייס נישט ווי, איך האב נישט קיין מושג ווי, ווייסט וואס, עס איז געווען עפעס אזוי, האט ער געגעבן א לייג אריין. און ער זאגט, דער דער ברודער האט אים געזאגט דארטן, ווען דו קומסט פינף מינוט פריער טרעפסטו מיר נישט דא, ווייל איך בין א מגיד שיעור אין א ישיבה, ווען דו קומסט האט מען אריינגענומען, ער איז ער איז אריינגעקומען האט אים געטראפן אויפן מינוט, פארוואס האט דא געדרייט א השגחה, עס הייסט 44 יאר פריער צוריק, וויין דו אויף דיינע בריוון, דו האסט נאכנישט בריוון פון באנק, בריוון פון שדכן, בריוון פון, וויין, וויין, וויין זיך אויס שטארק. אז ווען 44 יאר צוריק האט מען צוגעגרייט דעם בריוו, פארשטייט? יא אזא ווארט אז ויאמר ה' לו שני גוים בבטנך, ויתרוצצו הבנים בקרבה ותאמר אם כן למה זה אנכי, אם כן צר העיבור למה זה אנכי, ותלך לדרוש את ה'. ויאמר ה' לו שני גוים, געדענקט וואס רשי זאגט א דרשת חזל, אל תגע גוים אלא גאים, א וואס? אנטונינוס ורבי שלא פסקו לא צנועים ולא חזרת. לא צנועים ולא... אה? לא צנועים ולא חזרת, לא קשין לא בימות החמה ולא בימות הגשמים. א אידענע ליידט זיך אפ פון צער העיבור. וואס האט מיר בארואיגט? אז נאך אפאר טויזנט יאר דיינע אינקלקלעך וועלן עסן יעדן סאלאט, עט זיין דארטן צנועים מיט חזרת. זיין חסר מיט זיין דארטן. דאס וועט דאס וועט איר בארואיגן דעם צער העיבור? זי האט דאך געשריגן אם כן למה זה, וואס איז דאס בארואיגט? איי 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 זאגט ער יא יא האט עס בארואיגט. האט ער געזאגט אזוי, דו ווייסט אז נאך אפאר טויזנט יאר ארום דיינע אייניקלעך וועלן עסן צנועים וחזרת, דאס איז שוין פון יעצט געשריבן מששת ימי בראשית, וואס וויינסטו אויף דיין צער? דו וויינסט איינער האט דיר געטשעפעט איינער דאס אם כן למה זה אנכי, דו ווייסט זעסט דאך ווי יעדע זאך איז דא געמאסטן, ווי תפר ומדוד נעליכם ברגליכם. זעסט דאך פאר 44 יאר צוריק שוין צוגעגרייט דא א בריוו, אה? מיר האט דערציילט א אינגערמאן פון נתניה, האט דערציילט ער איז געווען אין בני ברק, האט געדארפט עפעס זיין אין בני ברק, און צוגעגאנגען צו אים דארטן, עפעס א פנים חדשות, ער קען אים בכלל נישט, ביסט א צוקערל? מאך א שהכל. ער האט געמאכט א שהכל. גיט ער אים נאך א צוקערל, יעצט עס געבן פאר די, עס געבן, שוין, געבט אים נאך א צוקערל, נע. שוין, ער זאגט ער איז ארויפגעגאנגען פון בני ברק צוריק פארן קיין נתניה, אין קו 613 א באס, אינמיטן נסיעה קומט א בחור צו לויפן, ער האט נעבעך א מכשיר פון צוקער, עס האט אנגעהויבן צו פייפן געפערליך ווייל די צוקער איז אראפ, סכנת נפשות, וואס איז א צוקערל, א צוקערל, האט דערמאנט א רויטע צוקערל. מ'שלעפט אביסל לעבן השגחה, דער בריסקער רב האט געזאגט פאר איינעם אז ער האט ארויסגעגעבן א ספר וועגן אמונה, השגחה פרטית, מעשיות, מ'דארף נישט, יעדער איינער קען ארויסגעבן אליין א ספר, יעצט נאר עפענען די אויגן, יעדער איינער קען ארויסגעבן א ספר.